Sôn am swyddi, rôl Cynorthwyydd addysgu. Dyma Rachel, ac mae hi'n Cynorthwyydd dysgu. Mae Rachel yn gweithio mewn ysgol sy'n cefnogi pobl ifanc ac awtistiaeth. Mae Rachel yn mynd i ddangos rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae Rachel yn cefnogi'r athrawes ac yn helpu pobl ifanc 14 i 19 oed. Mae hi'n gweithio bore yma gyda grŵp o 5 neu 6 o ddisgyblion. Mae'r athrawes wedi gosod rhywfaint o waith ac mae Rachel yn helpu'r ddisgyblion i wneud y gwaith. Mae Rachel yn gweithio 1 i 1 gyda Molly. Mae'n ei helpu gwblhau ei gwaith ysgrifenedig. Mae Rachel yn helpu hi gyda rhywfaint o sillafu gan ddefnyddio bwrdd gwyn bach. Yn ystod amser egwyl, mae Rachel yn helpu trwy gadw'r llygad ar ddisgyblion yn yr iard chwarae, a hefyd yn helpu gyda'i bwyd. Ar ddiwedd y dydd, mae Rachel yn helpu'r athrawes drwy glirio'r ystafell ddosbarth, tacluso llyfrau i ffwrdd a gwneud yn siŵr fod popeth yn barod ac yn ddiogel i'r disgyblion eto bore fory. Mae Rachel yn mynd i gyfarfod ar ôl ysgol. Mae'r cyfarfod hwn gyda Cynorthwyydd addysgu ac athrawon eraill i drafod sut mae disgyblion yn dod ymlaen. Dyma sut mae Rachel yn gwybod beth y disgwylir ganddi ac i ddarganfod sut y gall helpu'r disgyblion i wella. I wneud y swydd hon, mae angen i chi bod yn dda am wrando a siarad, egluro pethau'n glir, bod yn gymwynasgar ac yn ofalgar. Bydd angen i chi hefyd gweithio'n dda fer rhan o dîm. Peidiwch yn hyrfu a bod yn amyneddgar gyda'r disgyblion. Delio â sefyllfaoedd heriol. Mae Rachel wrth ei bodd yn gweithio fel Cynorthwyydd addysgu, oherwydd ei bod yn mwynhau gweithio gyda phlant a helpu rhai anghenion dysgu ychwanegol i ddatblygu. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfacymru.lliw.cymru.